Dëse Weekend feiert Lützeburg Rëmmenkeier de Migrationsfestival. Et ass ëmmer gros Evenement, well et doch symbolisch ass fir dat Lützeburg vun Haut. Mat méi wie 40% net Lützebuer ass Lützeburg an enger eenzigartiger Situationun. Mat 130.000 Grenzgänger, déi all Dach hainer Schaffe kommen an zum Reichtum vum Land beidroen, sinn 2/3 vum Salariat net Lützebuer. Déi Link huet sech ëmmer géint all Form vun Chauvinismus a Rassismus agesat. Lützeburg ass een Immigrationsland. Dat ass en Deel vu senger Identitéit an dat ass gute so. Wir machen eis awer Suergen iwwer chauvinistisch an nationalistisch Tendenzen déi opkommen zu unser Krisenzeiten. Wir sollen net akzeptieren, dat den net-Lützebuer an de Lützebuer géint den een ausgespielt ginn. All déi die hei liewen erschaffen hunn dieselwecht Interessen. All déi die hei liewen erschaffen sinn Opfer vum Groskapital, déi Profiter mischt op d'Kächten vun der schaffender Bevölkerung. Solidarität hecht an eisen Land Solidarität vom ganze Salariat, egal wat für eng Nationalität. Et muss etwas wissen, die nächst Chamber, die den 7. Juni werde rauskommen, wird nach just vun enger klenger Majorität vun Awohner gewählt sinn. E großen Deel vun der Bevölkerung wird kein demokratisch Vertretung hunn, da das schlecht für Demokratie, da das schlecht für jidderen. Et gëtt doch hecht Zeit, dat endlich all Bierger an all Biergerin ha am Land déiselwecht politisch Rechter geneist. Dofir so mir Trëmmenkeier, wen hei lieft, a wen hei schafft, soll können und de Wellen Deel hullen, egal wat seg Nationalitéit ass. Et gëtt heich Zeit, dat ze ändern.